Kairao makting khulda kanaguma kharana nungsinadana basinba khaibung tanaba sinba thawongbu yaningdaba phongdoktuna ngasi Kairao makting awang laikai menjor inkolda miyamge apunba mifam ama pangthokre. Hindu gi chaurba kumhai holi gi saruk ama oina ngasi peskari gi thoram ngasi palace compound da laiba Siri Govindaji temple da pangthokre. Manipur da laiba tongan ba holi gi dol singna peskari gi thoram adu da saruk yakhi. Amjuna Sinduna Chathariba Tararak Suba Journalist Sport Meet Lisingani Kungi ngasi humni chanba numita sanakiba indoor game singi masana singi kanglupta TOMTV gi Santi Salamna nupigi naitom sanaba badminton masana da gold medal lobangam kibaga loinena ngasi ayuk phawbada TOMTV na gold medal ani lobangam kray. Supnatagi sit amakak lairiba Rajya Sabha gi member khanabagi ticket pinaba hotnabada State BJP manungda chauna napak tanare ngarang pung kharagi khongsatta BJP gi National Organization Secretary Ram Madhav amadi National Secretary North East in charge Ajay Jamwal Imphal da laktuna core committee gi mifam pangthokrabasu laikhai tabangamdri. Manipur Government ki Special Secretary Home Heights Gyana Prakashna thokpa order amagi matungina Manipur amasung Myanmar ga tainariba border singda coronavirus asigi matangda laukhalakpa cheksin thaurangi matangda order ama thoktuna Indo Myanmar border da makhal khudingmaki sangthok changsin tawbada athingba thamkre. GP Women's College ki Department of Education ki Associate Professor Dr. T.S. Asa Sinhana International Award for Women Icon Lisingani kun piduna ikai khumnaba utkre. T.S. Asa Sinhana Education ge lamda lauriba thaudang singbu sakhangbu uladuna award asi khusinarakhibani. Award asida citation memento sol amadi case award su yauri. Kaksing district ki manung chanba Sandangkhong Social Welfare Youth Club na sinduna tarataruk suba annual sport meet lisingani kun ngarang hawdokre. Manipur gi itihas ka sagon nariba wangu baji gi laifam dagi maira lauraga maira chukhatuna sport meet adu hawdokki. Thasigi tarani thoidagi taramanga fawba Assam gi Sibsagarda Assam na yumbu oiduna pangthokadoriba tarulak suba North East Kung Fu and Kickboxing Championship lisingani kunda saruk yagadaba Manipur gi team ngasi Imphal thadokre. Mayai khaba chinjak saba amadi yonba miyoi singi mathakta anti-drug joint committee kairang khomidok khabai soigi apunba team amana ngarang numidang Haingang police station gi manung chanba Haingang garden manaktagi miyoi ama drug ki potlam kayaga konana fare hairi faraba miyoi adudi pangabam abong chahi kuntra apokpa pi bare kawi Haingang makhala kaidagi ni hairi. Hawkiba irai numitta all Tamenglong village tagi kankhiba Chinese pangolin ama numit humni chupna masalayang laba matung ngarang asoi angam yaudana mari lainaba loisangi miyoi singna thadokre. Lamdam asiga sanaroi MC Maricom Tokyo da pangthokadoriba Olympic Games da qualified oikre. Ngarang sanikiba match da Maricom na Philippines Irish ki Magnovu manga soino da maithiba pikhibani.